Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, xas akka iruḥ lḥal, attan 12 n yiḍ, ass-akini, donc, 24 yulyu 2026. D acu, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef tmes yekkren, surtout ass-akini, tama n Ɛebbi Yusef, anda vraiment d yiwet tmes iǧehden mliḥ, yessawḍen diɣenni bac ad nerr tajmilt akk ɣef wid iqublen times-akini, anda ula d lwali n Tizi Uzzu yerza ɣer dinna, netta akked yimɛawnen-nnes rzan akkit ar dinna. Donc, lḥamu yettkemmil, times tettkemmil, d akken ɣur-neɣ ad d-ifk Rebbi talwit, ncallah, akkagi gar-aneɣ kra n wussan, nekkni, bien sûr, mada bina rapidement, kullec ad d-yuɣal akken iwata, ad d-ters cwiya tasmuḍi, ncallah ad d-ters tasmuḍi, anda ad naf iman-nneɣ xir n wakagi. Yeḥma lḥal dagi Tizi Uzzu, xas times zik qqaren asemmiḍ deg udrar, dɣa adfel deg udrar, asemmiḍ-is deg uzaɣar. Tikkelt-akini nezmer ad d-nini times deg idurar, lḥamu-ines yewweḍ-d armi d izuɣar, akka am dakini di Tizi Uzzu. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, talwit. Nniɣ-awen yerza ula d lwali n Tizi Uzzu ɣer dinna ar Ɛebbi Yusef, anda i d-iwala amek akkit iqeddcen iɣallen laman akked wiyiḍ akkit, ula d l'armée, sxedmen les hélicoptères, l'avion-at, bac akken ad ssensen times-akini itucin tama n Tiferdud akk, ur ssineɣ ara mliḥ tamurt-akini dinna. Tickirt, diɣenni, taddart Tickirt, anda, leḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d belli évacuer sin les villages, axaṭer yewweḍ-iten ujajiḥ n tmes ar dinna, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, surtout tama-yakini, Tickirt, di Ɛebbi Yusef, dayra n Ɛin Lḥemmam. Donc, times, voilà, ma tebɣam ad d-sken kra n ttṣawer amek i xedmen lmejhud-nsen akk wid yerzan ar dinna, times am takini, dduklen-as iɣallen bac ad tt-beɛden, u ad tt-ssensen, ur tkeččem ara ɣer yexxamen. Donc, akka tettwalim, aṭas n wid i ixedmen lmeǧhud, i d-yekkan i lmeǧhud-akini, bac ad ssensen times-akini. Voilà. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ gar lexbarat diɣenni i d-yeffɣen tameddit-akini, yeffeɣ-d lexbar belli di tṣebḥit, iɣallen usellek ssufɣen-d yiwet lǧetta n yiwen iɣerqen, ad yili yettaṣla d lḥut, en profondeur akken qqaren, umbeɛd yeɣreq, malheureusement. Donc, voilà, teffeɣ-d tteswira-yakini, anda i d-nnan belli kksen-t-id, umbeɛd wwin lǧetta-ines ɣer tama n sbiṭar. Gar isallen diɣenni i d-yeffɣen tameddit-akini akk diɣenni, yeḍra-d yiwen l'accident dakini deg ubrid, anda yiwet tkerrust tewwet yiwet la moto, u yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi 22 iseggasen di leɛmer-is, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifekkes Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Donc, d wigi d lexbarat ineggura, balak kan lexbar quand même, imahat ara yesferḥen wid iḥemmlen timeɣriwin n tudrin, d taddart n Tizit, tɣiwant Ililten, dayra Iferḥunen, i d-iɛerḍen lɣaci, wid ibɣan ad ruḥen ad d-ḥeḍren tameɣra n taddart-agi umi qqaren asensi n taggart n teẓgi, ara d-yilin gar 7 akked 8 ɣuct 2026, 2026. Ata tinubga-nsen, le village, donc, Tizit, le village n Ṭṭaleb Rabeḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d taddart n Tizit, dinna, di tama, donc, n Ililten, ma tebɣam, ur teslam ara s tmeɣra-yagi n taddart, ad truḥem ad d-twalim dinna tameɣra n taddart-agi, akken teẓram Tizit attan seddaw, pratiquement, Aẓru n Ṭhur, iɣur ttruḥun diɣen deg unebdu tlata wussan, lǧumuɛa amezwaru, wis sin d wis tlata, anda tlata tudrin xeddment asensi neɣ l'ascension ɣer umkan-agi mi qqaren Aẓru n Ṭhur, aṭas i d-yettemlilen dinna. Ma tebɣam ad terzum diɣenni, kul lǧemɛa, azekka, mačči azekka, lǧemɛa i d-iteddun, lǧemɛa i d-iteddun, lǧemɛa amezwaru, lǧemɛa wis sin, lǧemɛa wis tlata n waggur n ɣuct, anda ttili-d usensi-agi-ni, neɣ ttnusen dinna, snusuyen, neɣ s trumit asensi, c'est l'ascension. L'ascension n Uẓru n Ṭhur, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim, aṭas n lɣaci d-ittruḥun, ttficṭin dinna, lhawa zeddiget, c'est bien organisé diɣenni, tudrin-nni ixeddmen leqdic-agi-ni, Zubga, amek i s-qqaren diɣenni, At Ɛeṭṭel-nni waqila, voilà, xeddment asensi-agi, ma tebɣam ad truḥem, ad d-tḥeḍrem. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akkagi ass-agi-ni, xas iruḥ lḥal, voilà d acu i wen-d-ḥawceɣ. Balak kan uqbel ad nfak, ad wen-d-sekneɣ la une uǧurnan Compétition, Compétition ara d-twalim akka dagini, voilà, anda i d-nnan ass-agi-ni, donc, la une Compétition, nnan-d belli la JSK atan tettqellib ad d-tawi amyurar Ɣezzal Mazdib, xuṣṣen-t ilaq 10 imelyaren. Belḥusini diɣenni bɣa ad t-id-tawi la JSK, donc Compétition n wass-agi-ni i d-yewwin akkin-a à la une, voilà, hata à la une d acu i d-wwin exactement deg uɣmis Compétition n wass n lexmis-agi-ni i iɛeddan. Tura attan nekcem di lǧemɛa. Nekcem di lǧamuɛa, d ayen iruḥ lḥal, ula akkenni nniɣ-as ad d-fakeɣ s lexbarat-agi-ni, wid i ɣ-ittabaɛen, bac ad ẓren d acu i d-yellan, d acu ara d-yilin ɣer zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg wayen i d-iḍerrun ar zdat, bien sûr, avec plaisir, ad d-nuɣal ɣur-wen, ad d-nawi ayen yellan, kul ma yella kra. Surfet-iyi, dagi yerwi cwiya lbarnamej, bac ad d-rreɣ yiwet la page ar dagini ad tt-id-twalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Anda iruḥ, anda iruḥ? Ṣṣut, lmuziga, muziga, muziga, attan muziga, attan muziga. Voilà. Tanemmirt, ad wen-id-ǧǧeɣ l'appel au don diɣenni.